Assalamu alaikum, ŋa ali bee kontoŋ. Wa alaikum salam. Bii, n kontaanita ka sii jaŋ ka diyaamu, alifaalu minnu be jaŋ, ntolu bee mu dindiŋolu le ti jee. Bari kafoo ɲiŋ na palaasoo ɲiŋ, wo le ye a tinna nte be diyaamu kaŋ. Nte le mu Maa Binta Dampha ti, Old Badibu la second vice president. Bii n be diyaamu la musoolu tooyaa la Old Badibu. Bii Old Badibu musoolu, Old Badibu musu kendoolu le be jee, aniŋ musu jatoolu le be jee. Musoolu minnu ye a loŋ ko i la dookuwo, i ye i kumandi suuta tiliŋ, ɲiŋ musoolu i buka i la keebaayaa juubee, i buka ntolu la dindiŋyaa juubee, i ye i kumandi waati wo waati, i ka wuli le Almaami Jeeteya. Biriŋ jaŋ fo Badibu, fo boloŋ kono, niŋ i ko ŋa taa, Old Badibu musoolu be pareeriŋ ne puru ka taa. Anduŋ i ka taa le, i ka i la kodoo bondi, i ka a dundi patiyo ɲiŋ kunna. I ye feŋ wo feŋ niŋ fo puru Old Badibu musoolu ko ɲanta ka a bondi puru patiyo ɲiŋ na kuwo la, musoolu ɲinnu be looriŋ a kaŋ ne waati wo waati, suutoo niŋ tiloo. Bari Old Badibu musoolu, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka deemaaroo ke ɲoo la, i ka n na kodoo